Утюкенен эфирге сонундар ытабы Максим Березин. Республика Брабыдылствата фрукта вонна урот ахын сенатыгар контролу өссе күйхүртте. Көңгі соллар бүйінгі тұрыптарын бігі коллега бұт білісті. Бүгін анда дүгі ескен өрдің ұтырық соғыр күнге арас қабанына ақтарайым бара. Құхаған жалдықтан самай ғыламны табақтын ақастан әрқанады. Оның қамсаны дұрубай болу чөлі лоқтен күрдің. Фермер атын сүген бағалақтарға өрек сағаланына. Республика Брабыдылствата фрукта вонна урот ахын сенатыгар контролу өссе күйхүртте. Коронавирус тарганан Кытай кытта сыры сабыллан сорок кухунан атылы атчы сенатын сиере суох үрдетте. Ону боксорга илдаркан анал мерелелі олоқтургы сорудақтабыта билигин тейіні тахыны сударстынны тахымға контролулар. Вонна фрукта урот ахын базаларгар күннете сынаны кетен көрөлдер. Бутүмігер кин корат труд улусатыгар бар базаға сынаны үрдеппиттере билинне. Онтан алыра бестәққа улары батақ. Сақа сәдігер әлбәқ кейі тұмуылан әрер. Роспотребнадзорға етіндер біттерінен республикаға арви көрдері өте төрден сәтті, онтан кейін көрікке бүйін төрт бірігін бол бұд. Жан тарғаматының жекускай 9 осколатын ағуан ағыз қылағығар үйерек тоқтауды, үйірі өсі көбірті бәлтетігер аналқа мұхия карантин білдерігі, білген өлі өхімі луғын барас қолатығар үйерек тоқтауылынна, атын ұстарға сұрық күхіға әме карантинға олар. Онтан бүгін аңдай дүге ескен ғырытын ұтарақ суғар күн бүгін жекускайға құрғала тігерген кенігер ескенгер дәттен бұларға онны сәретіге ақ сия ұтылынна. Сихли Евгений Тайтонов, кепсир. Қарахасыр дәттен атығерген кенігер Джон Серге тоғыр ұхамыстар. Республика барылуғығар білдерілі біт ақ сия чертшетінен онколог бұрастар Джон Тон қанал алихынлан дұробиларын кетен күрілдір. Отым мен тұқтарымын сәрекқа профилактика олай. Оно удобно, кеме, кедите, чуй, спокойно, оно келен көндіре, фан тұтады. Республикаға сыллата иккен артығын чекеріңе жонға искені бұладылар. Күн бүгін 13 тұғын чекеге ұчоққа тұрар. Кенілер орталарығар үтіверен дұрубайлара тұпсыбы жон әмее бағылар. Олда болылар кенілер маннық тәрәхінге көқті-ақты күтталылар. Атак бұл февральге плановай обследование барықтағатын бәм. Онды барабы бұлына мен бастан үрбі түрегі барықтағын. Ол көніттен онды көрдерім бұл анализтерін біліндіқтірі білді онкология барықтағатын. Оны бұл дәрәхінден мен туғанным дейм анығымын. Сразу анализ, сразу білдер бұлады. Бір неделінен ұсымыз кедір. Білеген медицина күйіске сайынна, оны күтірі ескен ғыры әмкет омыңа беремеп болан ер. Ол күрдік сылын ақсын ұғырақан ғырыттан түгінчай күйіскеріңе кейі сұрдық түйіні бұстар. Ол ең ескенге әрдеттен сәретерге қаз бейді кейі қаяндағыны дұробетін тұрғын көріне сылджыра тоғастағы ден специалисттер бұхарылар. Білен тұрар бұл қоғаған ғырыттан қарыстаны тоқтара балылар, көріңнері ол күрдік қолабыры үшуедігі ғыққанада, канцерогенные ахалыктары ахамы қанады, көріне қанады, қоғаған жалдықтан самай ғыламны табақтан ақастан қанады. Оның қамсаны дұрубай болу чөлі лоқтен күрдің. Бұ үз қарыстаны арағы ұтарақ сұхуға хамай надалағы, оның тұхалақтен аттылдар білген үшін айдар. Бұ ақсия чертшетінен республика бары поликлиникаларығар ағыз күн анларын білдерділер. Тұстақ үлхеттер онкомаркері тұталарын тағынан негеленені өзегі түхерелілер еренгенге ұсталар. Оның тағынан маммограф бұрастар әмие іскен ғырыны әрдеттен сәртерге үлелігілер. Евгений Тайтонов, Жылыстанина Кентев, Сақат Левинеті, Чокускай. Онтан сұнтары лұғығар іскен ғырытын сәретіге туақ үлі барары бұтығынан бірі Ольга Захарова сырдадар. Бары білер біт күрдік сақа сірігер әрі бол баққа бүтін аңдойды үрдінен іскен ғырыты күнтен күн әлбәнігер. Бүгін бұ қырықтағы ғырыны ұтарар күнге сұнтарға үгіс әлбәқ тәрәхіннер үләлер болылар поликлиникаға 2 күн ұстата ғырыны әрдеттен сәретіге бәреберкені ұттылар. Барлықтан болдан оңқы маркерге қанылдар, аналер. Оңты бұл результаты білінне анын халай яқпеткендері.
Кенники кемге мейи охогос искеннере элбэте диен этеллер хомолтолога диен ыры бүтэхек стадиятыгар барын биллерер. Ондон үтүөрү бырыхына олоқ кыры болар. Быйыл ырыны эрдеттен серетерге, онны эмтирге аналлах кийин арылыннағына балахынья арыйда тупсуога. Жоннок кихи тутайбат ойурдақ куобақ оқтубат диен мәнеға эппеттер. Ыры ытарчатыгар ыллар быт кыхалғалақ чонго сунтардар буга бары көмөлөхөллөр. Аспыт сылтан сағалан кыргыттарга или битин уна биткен акция ытыллар, бу акция чертетинден ким туақ кыяқтағынан өңі оңырон ахымал кенсертері терген үпкеллерелер. Бу үйеріні ұрақомы керегерері баран көй аллар дейлер, әбетер Москваға, ол Москваға даған әме нағасын алақ әбет, олейін. Бы аңардас, кихи бы аңардас, төйеді қалың аймақтаға негін көй бәт, үбәқатшыта боларынан хебестен бұ бейіманлық акциялары терейен, онына баға ханабыт, дейден жәммет, әти-әти біт. Қаспирде кихи доробиятын бәйті көрінеуқтәқ, ұрыны балып баққа, туға біт улар е бар боллағына тутатына балыхаға көрдірінер надалақ доробай болым. Сақа сіргер 9-ан артығынша километр ұсталақ күйінгі сол бар мантан айынырға күн бүгін 9-тығынша 200 жегетігер көңілі бер біттірі. Күйінгі солар тұруқтарын Павел Никифоров білісті. Күйінгі соларынан чоқ газоконденсат оматықтан сағалан тұту материалығыр ағыр асқат ек еологор солталақ тағыз техникаларынан тағылар. Бұ ағын әрір күйінгі ол соларынан 7-11 тұғынчы тонны ұяғыннақ тағыз барықтақ. Күн бүгін 10-209 тұғынчыта, олы бәтір уапсай бұлантын 30 тағыз бірігіні ұлы ұстарға тиен тұрар. Маныға тағы сүрінен артикул ұстарғыр барар. Жалтата үрін болғымтыны артика ұрар. Артикул устаргар, это вот док уони солуска кахнга и тарга би бламат и кюс они ките хинча тонна, белинге торугнан тюрденче, тюрден тост хинча тонна тиелинне, ало ветер тюрд гамит бире дякхаб да, те котогул устарга, антон оркуну кабси блахана илрахал, жане индигир халмал устаргар, кар нахалан тюхен рохид дарга балтра кимитре. Қалың қар түспіте, онын мұз тоңыта бұтан әті. Онтын бұйыл қар қата қалыңнық түспек өрістер кәмінергер тоңын елілер дейін ұлыққа жақы құттыл суық бұл ұтын қатшер кәмететке хедінерділер. Ол онығыр сайын қолыбыры өлені ұта лаппан амттан, ғи керіңе бірді ұ алыс тұбатағыр өйе жаңыған амыт тас жоқ үксіте Нижний Янскайге оны ұс күйгаға сөкәміте. Оны кәңі соларынан білігін тахан бұйылғы бұлан әбілден бердбіт. Онтын ол тағы барар кәңі солары әме бұландан қалбаққа арылан әрелілер. Бұл республика бұтығыр 12-ан артығынша республиканскай қолақ бұд. Онтын 9-ан артығынша тақты зимдік болар. Ол ақты зимдік білігінге күнге 9-тығынша 200 км арылдан тұрар. Арылуада ұчастық бұд. Бұз жаңы ғарнисатын ұлығыттан абай ұлығын сығана деревіне терділі ағылуаққа тұрар. Бұл бүгінгі күнге парабивка үләте бүтті. Білігін кенгеті үләте бара тұрар. Бұл неделі бүтті күрді қарылды. Онтан арылы бұт ұчастықтырғы сүрінден сүйірбеттен отыт туыннаға дері ұяғын бірілден тұрар қолы бір анабыр солығыр ұдачынай өлен, сасқылақ, үрін қайын қайынсқыға, әжіген кіхіңіз олығыр, ұмнасқа, жаңыға, бұлыңға, ұс күйгаға отыт туыннаға дері ұяғын көңілдіғ. Онтын индигер өріске үрін қая чокурдағы частыққа сүйірбет онына білдірілді біте. Оны күн жыл тұрғыттың көрен келер неделіға отыт туынна білдірілді яқтық. Павел Никифоров, Семен Сүменов, Сақат Левинеті. Фермер атын сүген тұя қайыстуатын ара салатығыр үлелен бағалақтарға үйерақ сағаланына Кылғыз болжықта құрғы тұя қайыстуатын академиетін үләеттері илен сағалан ұталылар. Манна ғырыстартап, оны жекерген фермері конкурстарға қайдақ күттарға сүбелейділер. Екатерина Мосова салғы кепсер. Сұнтар жарқаныттан сылжар Максим Григорьев сыспай селіағы сұрыр ғатары алал үйерағы өр күйпіт. Бүгін бастықы лекциятығыр сылжан үлетін қамнағын өссе аттарынар сағылыр. Дойды түгір білеген жонын шүшшеке сылғытын көрір, табылындағына агростартап сүймердәңе кирсен, тұспақа айстыва буаларға жұлығар.
Табаристах была эта тюнен, тугая тюнен, тергитани, крю, чей болер, и не та, барта, а та нехта. Сатанарын кыалларын туугар тыы хайсуатын академията бағалақтыры мүннер түмер. Бұзырыйгі сүйлбе беске сұрыйтар бұд. Бары қаролаға сыстағас, өрияқ жан, арай документу толыру, суот, учуот әттігер арғи мұнараллар. Тоға дейтер программаға күтті, граңы текси, тұстуынан ибдебілләк. Білігіне ғыр саттаптырға, оны семейіне фермер ғыраныңар күттірға кейі білілік болуқта, бұқытшыны қайдақ тұттыларын, бизнес планын қайдақын орырын, қайдақ статистикаға ұчыт тұрын, қайдақ қазначестуынан қатшы ғардарын, қайдақ құрдық налоговайға, қасналогу төліктіғын, бұтығынан бардынан бейі курсқа ғырдатабыт онына өдеті бүт. Билейіні көрігіні үшінгетен баран бизнес бірек бұтын қаттан ұрытан көріғі бүддейір. Ус майаттан түрітті ақ Петр Константинов, кене ұрыслан жығусалы күтті бейінші құрғыр мұстағы көрігілерге сөбіліс біттір. Бұй қағайсы бұттыр білейін пака құтын қарқаға тұрар. Оның атын бейтір ақтарда ақ бұт. Сөбіт пака құғ Оны әтінен, оны өйтінен жарықтанар болу бұд. Фермер болан қайыстваны тәрінерге дейін үрдіг өйраққы ғытығар Иллері Асылтан анан менен өретелілер. Холбан 200 чекек есіріттам, Татьяна Скрябина білеген бейінтан тақса түйерім тұяқтағы иетер. Бір мөлуеннәк ғранығар жиы от күріе қаға тұттар бұд, күстік қата бұйыл муаға чуға суақ аанырар. Устук, витаминнере, инструктора, гарылара, барта, истек, оно бу егисхага, каниво третьего разряда ден курска, бихеха ветеринардер, онна улахан уйрахтах специалистер кепсеннер, белеген хылгыны көрерге ол уйрахан билим тухалыр. Итиндик тухалах курстары, мантан саз, улустары керие сылжан ыдыхтарам. Онтон билеген уйрны сылжар жон, уйын туху сурктары ыдыхтарам. Же ол документар агростартап, онна жек аргенден фермердер ден сюмердеңе кыялларгар балайме көмөлі хуен сөп. Екатерина Мосова, Жолыс Накентьев, Чукускай. Салгы реклама ол кенеттен манлық сонунлары кепсек бет. Земский учетал день федеральной программы нам был, он того учетал 30 гадов либерара Бланана. Этим он того сместного, еще и он там так созрел какие-то. Кенники сылага промышленной телетелерге Эдер Джон Улага Кирер Эльбеде. Илья Натактардан, Вильям Варан, Надя, руководящий Дуанас Коваролдера, там была полуяна. Саха Кордера Финдер компания так Ерингтона Ден акция на Сахалата. Үрдік өрек қығыларғар бюджеттен үбіленер местелері саңа неманнан тұйыр еқтара. Ол құрдық дойды өреғін оннан ауқаты министерстіветті қанна төхі специалист ирденерін көрін местені үллер еғам. Бұтығынан министер Валерий Фальков ехетіндерді саңа неманы кетігінші сүйтбе бір, әбеттері үйтбек кесілгені аң бастықытын туған еқтара. Әрде дойды президенті Владимир Путин ұрыққу министері керетикәлен тұрар ол құрдық сорық өрек қығыларғар бюджетіне местелер ордон қалалылары. Бұ министерстіве лоқтабуд сүйі ирдебілдеріттен тақсырын. Ибыта. Уэрэхтэхэн национальный проект чертизнен аспы сылгэ республика өрдінен точка роста дейін цифровой онна гуманитарны уэрэхтэхэн бюхэн түет кейна ахылынна. Бұтығынан онна уэрэхэгэтігер регионнағы 9 проект чертизнен тоғылы бар бұдын министр Владимир Егоров сұрунлыстары кітта көрсігіге кепсәті үмі цылға сұруқтары ехетіндерді. Бедемстве кетігінші сүйірбе сылгэ нұроттар керділарнағы артикос колатын арыйыға дойды президенті Владимир Путин тухайтын олыққы келдеріге Манасерге земске учутал ден федеральная программа олоққы киретігер үлелігіға. Бұ федеральная программа итінен бұйыл 19 учутал тұсетігер үлелігі барары бұланынар. Эти 19 местаға 300 бионтан тақса заявка кетті бүгін күнгі. Бейілдір Хамат Айсен Сергеевич Николаев национальная программа развития Дальнего Востока ден білігінер біті, дөйду президентің ғытты. Ол кәнеттен президент итинник бағарны ылымыта. Учтор Россия 1 миллион болуана саха серегер қазбедді кеха қазбедді үлікер бетучет алға 2 миллион болар.
Нехиленне жадыктақ боларын сетегерге арас қайысқаннан үле барар мантан бейдестері бей жылытын теренеге көмілігі. Бұ қайысқаға бұйыл республика қағанадыттан аспыцыллағыр 2 бүк әлбәқ олы бетір 17 миллион солковайдан тақса көрілінне. Субсидия кәмей 1 бірекі 112 түхінчіға тәңнәр сүрінден жон атыгер генге онына такси сулус патентерерге туханар боллағына келін улар идді. Сорық сірген мебелін ұроллар, таңғыра арстыр, суйттары тәлттелері ариялар, фитнес клубтары үлілетәлілер. Оттон субсидияны ларға туқ докумон иддінерін жарықтақ болу комитетін үлігеттірі бұхарлылар. Кәнігі сылларға промышленный тәрттелерге әдір жан үліға келері әлбәті қолыбұрон ербатағы қайыны байытыр кәмбіне әкке үгіз олықтақ үтчат тұстақ үдәні бағылан үліға келері біледілер. Уркусылларга осколны бетер битоголор бары үрдік өрәккі хатыгарталы харабет боллақтарына береген республика промышленный скүйіскі сайдан етеніне бой гегавләлер үбәттюнен табығастағын тахамнағын өйден әдір жон промышленный идәне бағылыр әлбәті. Мардаханан жарықтақ болу кейніндің өмие бұлдазери сқая техникатын суаппардары күрдігедаға өретер курстары ахан промышленный тәлілтелерге үләғі кереллер. Былырын әмия водитель Белаз бөгін тонна алы өрәппіппет алты кейіне ол қатшыстың нүрбатағы ұрайын ұйымыта. Он на слесарке 5 день уйрепепит, он тулар бутын мастер-спец день уйрек заведение, то конкурс какаян уйрекан уйректер битаманды нюрбаға келе. Нюрбатағы қайыны байтар кембіне кекерінгінен орто сасла патча ата коллектив сылтан сылайы әдірімсиен ер. Тәліттағы 2 тұхыншы сылтан білер нюрбаттан түріттәғі Александр Федоров көпсерінен. Біліңі әдір жон сыты қоту болан үліға түргеннік сыстары біт. Манытағанан ортан алверіқті ақтары тәлітті бәйтін суатуғар әбей үверіттері біт. Александр көпсерінен білігін техника сайдан үлігерге дұстырғы болы дер. Манытағанан вақтанын үлігерге бар ұслуы бар денетер. Амбастан дегенен үверіқті адығынан барын бастан рабочий профессионалы кеге бағылық тақты яғни бұл. Осынан тоғыда таққа бейеқа әлбәқ үдігі әрағы бітіран кейін маран үләкір бүтчонлар бұрысты үләетіні үлі дейілдер. Кеге барды үдігі әрағы тақ атақ набық үлі набыға дейі оқ. Ол үйін бастан рабочий профессионалы бағылан ағаяқ бір екі үш сол қатя бұлылан үйілдерін атақтардан үләні білен барандарға Урководящий донорского лорлора хатам делах полу дианы. Берегин ытчаты промышленный наскевлелелтер бир сүрін тәрелтенен алроса компания болар. Манны өлелер берегин тахамнақ, маны таханан қамназ дөттюнен сүйілақ. Онан ытчат жон, ортан алуэрағы бағылан, кәлінгінен үрдетінен тұтағы үләйт болара керексі білдіғ. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сақат Әлбейдінеті, Нұрба. Әрен тейдіққа телефон түйінен нұғар көйі үрелері дорайылар. Саға көддірі әйтіндері кампанията көйі рингтоны ден акцияны сағалаты. Олық тоқтору сотовай телефонларығыр мелодия он нұғар сәрі кәмінәғі үрелері қолбурға үңірабыд. Акция көйі күнігердері барыға бүгін бастықы эстафетаны кампания бұд генеральны директора. Республика инновацияты министерігер онна атын регионлар сырдатар кампанияларығыр туғайды. Бұ акция бүтін Россия үрдінен тарғанықтақ. Саха национальная кодировка компания Российской Федерации Урдинен Эйдебюл онна Албана Цилыгар. Саха республика тыгар едой дуга Бернилях болу Цилыгар онна кыйы сәттон бесылнан кыйы рингтона ден акция сағалыр. Ол күрду қаз бирди Саха республикатын олықтағыр бұл әлір бит ұллавыд кыйы ұрылара тұруқтырын бағаравыд. Ол күрдук бастықы үңгіріні бірағабын мене қанлас ұлуғын бағылығар Николай Прокопевич Старостинға, юхә білі ұлуғын үйрағыры управлениятын салаяшытығар Спирдон Барбуевқа, онына сақы астрадатығарын Чағылхай сұлуғығар Уля Сергучова күннәйге бардывыд. Польша әйнеттіра тұйыз тімнің ақсы баққа, ити ағы аға баққа тімні кенігер өмекі өңі тейділер. Манан кенілер үкке андойды рекордын олықта отылар. Сөғымері ден поляктар білісіпетінен онына саты аянна атылар. Үлжіттар бүгін жағысығы пресс конференция тәрідділер. Манны бұрайы күттілаға Валериан Романовский. Сақа серігер үс сыллағыта түрден ағыс час ұстата тоқта баққа білісіпетінен аянын тұхынан әме сырдата. Кин коракка бұ неделіға түрдің қырадыстақ тымнылар түйіқтіра дейін күні жылы кәтен көрәтшілер ехетінлерілер. Түйінің салғын температурата түрдің түрд қырадысқа тиен амтыға, онтон үйінер әрібілерге салғын температурата сылыйыға, субботаға күнігін 32 басқыған яғас, өлбағыз қырадыс тымны болуға. Салғы семсатыл кәртчікке Британия тоғы Евросоюстан тақсыбытын Чакур Гаврилев ұрытар, қасық әнінскі берге көсі қадері.
Андой дону анаран көрен бағалақтарға әғарды болды. Бұғырыға бігі Британия Евросоюстан арақсығын төрдін төбетін дөй өк бүт. Тоға Улу Британия арақсы бұдығыл етін күрдік тез қомынан Европаттан тақсан барды. Британия рүккәттен Евросоюстқа наға илі ғала түспәкке, бәді тұспа бұрабылалақ, туға ғанамыттың ғыджар қотусқа әмедек көйіп. Қолыбыра Европаға бары Еврақатшыны туғаны рәйіп болақтырына Англияға фунт стерлингден қатчыларын қалыларын туралар. Бергі күрдік Евросоюстқа Германия бастықор олу аңыр, Франция онына күттігар, Британия ойығығыттан орын ордор ботақ болуықтақ. Чәс сас сағынан кәпсәтаққа маңнық. Түгінші 900-бейін әттіғылаға маңнай Европейская экономическая сотрудничество ден тәрділі біте. Онына бұ Бельгия, Фырғы, Италия, Люксембург, Нидерланды, онына Франция кейл біттірі. Британистар тұспы күңіл атығы ергейін ассоциациясын тәрігі тавыттырдағыны, білден тұрар Евросоюз бұдан күстіға білді біте. Иккеті төқтөрен тұранлар кілінер Евроэске кейрі тавыттырдағыны Франция президенті Отчотоғы Деголь ұтаран кейл бәтәқтірі. Манна Деголь Америка, Англия нөңі хабыдығылығын өп онына экономиката сөп төәспәттен ханалаға. Деголь бар бұдың кәнеттен бейді, түгінші 1910 сыллаққа Британия жа хөйіскі келбіте. Отчорғы әті экономическі хөйісірі әті, онына консерватордар бұласқа балдары Британияға. Түгінші 1915 сыллаққа референдум ұтан тұралар. Улу Британия әті Европа рынығар қалары өп төде. Манна Джон алтын әтті бұрығына қалдың дебіт, онтон ұтарсатчыта 32 бұрығы. Түгінші 1910 сыллаққа Маастрих Коракка әме договар төрсеннер экономическа хөйіс бұд, аны политическа хөйіс бұд бұда. Ола ата бір хударсы құрдық жағаныққа дейін, бір таможня, бір қатшы, хұны аны хударсы өрдірінден тұспа орган бар бұда, Европарламент, Еврокомиссия дейін. Жаманы хөбіләбәк күстер евроскептиктер деке жон әлбән бар бұда, саңа партияда тәрілді біттірі, Қолыбыр қолбоқтақ королевство тұтылғы оқ болуыта дейін партия өз кәбеті. Бұ партия Европарламент бұйбарығар 2014 сылаға оннағар бастықы местіға тіксі біті, хүлбе әтті ғылайттан тақса бұрғын үл бұта. Дойдуға ұтарсығын аға әлбән Джеймс Кэмерон салаятшылақ консерватордар бұйбарға қайдақ бұтына референдум ұттарық бұттенерінлер біттірі, 2015 сылаға консерваторда чақчы 36 бұрғыннан ланқы бұттыра. Ол ең әйелігер референдумға тақсы бұтчон 2011 бұрғына Улу Британия Евросоюстан тағыстын ден құрыйда бұттыра. Олырын сир-сир айы балығыня рас-рас, қолыбыра Шотландия, Құтығы Ирландия жоны бұ көргі күрдің араға сөңінен ойылан мұттар, кіндер бұ Евросоюстқа қалық қайын ден әп біттірі. Британияға иккете засрошнай бұйбар болана аста, бастықы бұйбарға бәс егер консерватордар 310 местелі ақтыра, онтан бұлырын ақсыныға әбән өссә білден 306-15 местені үл бұттыра. Көрігі күрдің Джон үксе ол ата арақсары Брекситі өйір. Брекситі қойтаппыт премиердер ұрайын елдер, Джеймс Кэмерон ұрай бұта, аны Тереза Мей әме астапқа бар бұта, білген Борис Джонсон олырыр. Дейті аны арақсы біршінерін аттыққа. Бастатан тұра миграция. Британистер чүгі селінтен әріттен қуатан кәләтшілері Европа аны тәлейер яң көстерін өбіл әветтер. Хатар Энгелі Меркел кәләтшілерге тәңге үлдестеққа дейін тұраддақ. Британия Союзтан тағыстағына әрі білікіран ұсталарын қаппатшылыр көқтақтар. Иккейінен чәпчекі ұробочы елей бапыруға. Европа қымат түгәмі дойдыларыттан Британияға үлі көрді көрәтшілер бұдан қырақам насқа өлі еқтірін сөп. Олейін британсқа үліне британисқа бері қайын дейін лозун күске тұрар. Европейска хөйіскі үліеті оқы жоноқсағына ортадынан 6 ғылы 2 бірген әбіт, онтан дойду-дойду арас. Самай қыра үліеті оқы болу ақсағына Германияға бар 3 сылайттан тақса, 3 бірген тақса, Британияға 4 біргенге чүгі ғыр әбіт. Онтан хамай әлбәқ үліеті соқ кейі ақсағына Грецияға, онына Испанияға, манна оннағар Грецияға, онағыз бірген. Аны самай әлбәқ қатчыны неместер, финнер, онына ирландистер, британистер ақсалар әбіт. Қолыбыр Балтика хударыстывалара, илінге Европала барақаттар, ақсат қатчылара бұдан кыра. Қолыбыр британистар часқа хүббе 5 евроны өлірер өп болдақтырына, мадым көрігі күрдің литовистар бұдан ағаяғы 5 әрі 6 евроны ақсалар. Ол ең бұ жон онына қартшы өлірі бай Британияға тиер. Үсігінен
нахал бақарчыны союз көтөлі өткен мөгіттелдер. Германия хылға 7 миллиард евроны төлдер өп болдағына, Англия 10 миллиард евроны төлдер. Тоғы бейті аяқ адағыларын итанлыр оқтақпыды дейдендер, хөбілі әбәттер. Манна денеттаққа Шотландия, онны Хотуғы Ирландия Евросоюзға қалықтырын бағарылдыр. Асып кір бұйбар туынан әтін арбытым. Бұ парламентнар тақсыба Путтен бәрін халарына біттірін үдінен Британия парламена хокон ұлым бұта. Білеген Шотландистыр нек болар түгенге бігі бұ Британияттан тақсан барық Путтеннер соғырғын алдыр. Отчағы бағар Улу Британия бұл аға Шотландияты хоқ болан қалын хөп. Олар ән механа бар Улахан дойду бәтін бәті бағарыны дейханы бұн. Европаны кытта да аңларын күйіскі қатаматтары болу. Олда болдар Британияты соқ Европаға немістер аңардасты аятылылара чақчы. Ол бейіға Россияға білден тұрар көдіүстәк. Анығыз бейдеге көрсе қадері.